Croeso i Bangor Be wedyn. Os wyt ti'n fyfyriwr neu'n ddisgybl yn yr ysgol ac bach yn ansicr am be ti am wneud ar ôl gorffan dy addysg, paid â poeni, drai garantio i chdi fod y rhan fwyaf ohonyn ni wedi bod yn yr un sefyllfa. Mi fydd y podlediad yma'n pontio'r ffin rhwng addysg a'r byd gwaith ac rhoi blas i chdi'r math o'r fadd sydd allan yna, ac mi fyddwn ni'n edrych ar y cwbl trwy lens yr iaith Gymraeg. Mi fydda i Huw Gwyn yn siarad efo graddedigion Prifysgol Bangor sydd bellach efo gyrfaoedd llwyddiannus mewn meysydd difyr a hollol amrywiol. Fod y bobl yma i gyd yn gweithio mewn meysydd gwahanol i'w gilydd ac wedi cyrraedd lle maen nhw mewn ffyrdd gwahanol, be sy'n un o bob un ohonyn nhw ydy'r iaith Gymraeg. Drwy glywed y straeon nhw, dwi'n gobeithio wneith o ysbrydoli di i astudio drwy'r Gymraeg ac i ddefnyddio'r iaith yn dy yrfa.